2018 сылга бу чааһынай дьиэлэри котельнайдарга ититэр центральнай ититэр ситимҥэ холбооһуҥҥа биһи былааммыт диэн бу Юпитер котельнайа манна былааны по плану түрдүн хэттэ дьиэ холбонуохтаабыта. Билиҥҥи туругунан 18 дьиэ холбонон турар ити дьиэҕэ. Котельнайга ол аата өссө даҕаны түһүлгэттэн тахха дьиэни холбоору былаанныыбыт. Иннэ мощноһын барытыттан эппиэттиир расчетунан турар. Уонна итиннэ дэриэбинэ холобур тиитэбэ туга түөрт уулуссата холбонуохтаах. Түөрт уулусса олорор ыаллар. Уонна бу 2018 сылга бу ЖКХ линиятынан квартальнай котельный 5 сыла 7 мегаваттаах котельный тутуллар ити хайа үбүлэн түһэристибит. Бу котельныйга буллаана 66 чааһынай дьиэ холбонуохтаах. Онно плюс ити соцобъектар, оскуолалар, детсадтар. Манна буллатын туох ГУРЖКХ линиятынан барар. Инне икки уулусса, икки кырдьаҕас уулусса центральный уулуссаларга олорор ыаллар холбоноллор. Уонна Хоточчуга буллаан эмиэ ГУРЖКХ линиятынан 15 ыалга диэн билин туох тардыллан турар ситим. Ити 15 ыалтан пока аҕыһар холбонон олорор. Оннуттан инникигэ былааҥҥа өссө полностью братья Варламова уулуссаны холбоорго диэн онно өссө уонтан тахха диэ холбонтон өссө холбонуон наада. Отун сылтан сыл бюджеппыт оттон наһаа барытын уйунар кыаҕа суох буолан иһэрдии. Онно олохтоохтор бэйэлэрин хаччыларын бу ситими тардарга угарга бэлэмнэр дуо туох чиллэрий дьону? Олору бу Юпитер теплотрассаларын ититэр ситимнэрин тардарбытыгар биһи үс бюджеттан хайаабыппыт. Бу олохтоохтор бэйэлэрэ хас биирдии ыал сүүстүү тыһыынча бырахсыбыттара. Уонна бу Юпитер тэрилтэ бэйэтин хаччытынан эмиэ куттар. Инньэ тэҥ уонтан тахха мөлүйүөннээх үлэ барбыта. Ити уопсайа үс аҥар километрдаах үс аҥар километр этэ дуо? Пока тардыллан турар уопсайа ити 5 курдук километрдаах магистраль тардыллыахтаах. Инник баар. Онон бу ЖКХ теплотрассатын тардарбытар биһи 8 миллион наада. Аҥардас материалын атыыларга, турбаларын атыыларга. Общая стоимость 15 миллион теплотрасса. Ону холобура аҥардас нэһилиэк бюджета, район бюджета уйунарыгар өр соҕус сыллар бараллара буолуо. Онон нэһилиэнньэни кытта баҕар баҕалаах дьон баар буоллахтарына хотя бы нэһилиэнньэ туттан эмиэ софинансирование бырахсан Ыллара буоллар түргэнник итилэ барар этэ. Түөрт источниктан ЖКХ-лар, нэһилиэнньэ, нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата быраастахпына арыйбаҕар түргэтиэ. Махтал.